Ya te lole la o le no le wa mai o te tala noa I le tai au le nei. Te lole na tu ol datu po kalame ana po ia por datu maftangan po. A o tatu iai le mata upu e fa. Mostly in le chapter 4 o le tusa whaalinga. Ia ai o le taole nei ia lela utal no fa so sola dum tau pe lima ma le tau pe ono mai se lava le tau pe ono ia lela tatu va va ai I me na fai le tua ai mai se ali te milea ma le falinga le na tusia ia pen ave ile ia Ioane le motu patamo o le taole nei o te vitala noa I le tau pule the 7 seals po o fa mau fa ilonga a e fitu ia po le tusi tā ailea. Ai ei ona wha mau e loka ai mena e fitu. Amene. Lea la ele I te talaina. Au le taela ne pe anau whai atu. Ia e te tauana tala e tauna I loa. Amene. Wai leise winga o se mea wha mau kua ia e leise ai leo loa tātou. Ai o le taela nei. Ia a tonu le whamatala le silina le matou anga pongi sa whai. Tala maalia tala maalia. Ia matala loa. Amene. O le taole nei o te whiatala noa I le mataupu lea e hafoina. E 5. Le la whaitawina I le mataupu 5. Whai mua se o I le whai pwha. Let's have a look at it. I don't know le tele yes tal no. Ai nana so o mai ai. Ai me se ele le melena tatu ngata ia na po. Na ia so longa le fo lea. Ia me se ele nei tai au I lo sila malau va ai. Na o ilo fo ile a to matau o le ti el no fo ali. O le tusita ai wa tusi e tonu ma le tua. Wa fa mawina fa ma fa ilonga e fitu. Na o ilo fo le angelu malosi na tala ia tu ma le leotele. Oi e te tau ona fafola e ia le tusi tā ai, ma te tala ona wha amau wha ilonga. Ai le aise tasi le langi, po le lalo langi, po o lalo langi, na te mawhaia ona fafola le tusi tā ai, pe va ai I ai, ona o tangi te le ai lea. Ina ua le maua se tasi ta tau ai, ona fafola ina e ia, ma whai tau le tusi tā ai, pe va ai I ai. Ia te lo le songa na whamatala Ioane no o va ai lea I leo lo nofo I le nofo ali o lo I lona 5 tau matau le tusi. Ai o le problem pol whawhitau le I whai mai ai le ai sesi na te whamatala ina le tusi. Ia ona tangi leo Ioane. Ia inisi whamamonga whamai o teimi lea. Te oea Ioane le totoe. A le ila sesi ia lo inga le ia masesi na te whamatala. Ai le malamalama Ioane I le tusi lea. Ai alu I sisi teimi o le tusi lea. O loo iai le avanoa o loo molimau iai tua le whenga inga tuai. Pe ona iai le teimi o tani elu. Ai so teimi na alu te whaitau le tusi tani elu. Tau pe lua. Ai maise le tau pe sifuru lua. O loo wha iloa I na ia le tala le tusi pa ia. E le tusi le na. Tani elu sifuru lua. Alu whai poe valu ma le iwa. A mauso teimi na alu le te vava ai, pe no whaiatu le tau a whaina, ono le tatu teimi. Tani elu fululua, alu whaipoe valu, ma le whaipoe iwa. Man tua whai al teimi lea, le miti ale toi ina le pol tupu lena whai nepka nesa. Sa miti ena nepka nesa, ai wale iloa po wangalo. Ona te mawhai le sue i ale au pupoto, ai maise nisi e mawhai na whamatalaina. Ona tau mawhaile o tani elu e whamatala. Ai ele uma le miti. Whamalitala le atu e tani elu moe lo oe. Se iei se tasi na te whamatalaina. Whaipoe valu ma le iwa. Na ufa alongo fo'i, wa ou le langona, na ufa apea tulea, le li ie. Pese ale I unga o ia mea. Ona wha apea mai le o ia, tani elu I nā luia. A wā ua punitia, ma wha amau wha ilonga o upu se ia o iona po o le unga. Mene. O le teimi la lea. Lea lai koi reveal mai I. Te puni leo le teimi il tusi tani elu. E whamai se I o I le teimi o le unga. O I la I le whenga ingfo. Pena o whetana po.
mai le tusi kenese e o mai le tusi faalinga o le pokalame ale atua o ila le la ua matala pelela tauni ai loa te tala ia le tusi tangi ia Ioane fa mai ua le ai se tangata nate ta talaina ma fa matalaina ina ia malama ia Ioane upulo le tono tusi amene le la tatu va ai loa ile mta upulo e ono ko fikau ale foi mua male foi patol mal faule ole tusi na ifona Ioane 5 sorry Revelation 5 falinga 5 ai le ai se tasi le langi po le lalo langi na te mawhai o na whafola le tusita ai pe va ai ona o tangi te le ai lea ina wale maua se tasi e tatau ai ona whafola ina e ia mawhai tau le tusita ai pe va ai mene ai le kaimi le tangi ai e Ioane ai te Ioane ua po mai lona tau au e le toi ina mai lame te tangi ai wa iai le na te whamatalaina na te tatalaina le tusi lea ai tau mai el tangata lea na te talaina fai momuala le tau peono whamulmole na ulo atu fo'i o tatalaina le tamai mamoele tasi o whaamau whailonga ona o whaalongo ile le tasi o mea ola e wha ua leo I whaitili ua whapea mai sawia ona o vaai ai lea whaauta fo'i o le solofanua sina wa iai le au whana I le o titi ai wa watu fo'i a te ia le pale ali o na aluatu le o ia o lo o manu malo o le a manu malo pe ia Mai tala to ina le Ioane o iai le na te talaina ma whamtalaina pe te malamalama I le tusi o ia o Yesu Keriso o le sau mai le ainga o tavita o ia o le tamai mamoe o ia o le atali o le atua o le mamoe le atua o ai o Yesu Keriso fa mai nganga kaua kua iai fa longo le lolangi a koa me ola me uma vivi ilom fa fetai awa le la malamalama le lolangi ma me lo iai ile tusi le amele fa mai le taimi le na vivi iai tangata vivi iai me ola uma ma sisi la to lima ma fa fetai le tua ono le la malamalama la tusi ya le la tatu lola ile afona ile Halleluiah lo The 7 seals po le tusta ai fa mau fa ilonga fitu ya te fetau foi momoe o le momoe o le lua tau peono fa mole na uilo atu fo'i o tatalaina le tamai mamoele tasi o whaamau whailonga na o whaalongo ile le tasi o mea ola e wha ua leo I whaititili ua whapea mai sawia na o vaai ai lea whaauta fo'i o le solofanua sina wa iai le au whana I le o te ai wa watu fo'i a te ia le pale alii o na luatu le o ia o lo o manu malo o le a manu malo pe ia ameni te Ioane le alanga mai o le meolo ye fa famali tala meola na sawia ina vaai famali tala tuspaia wa vai atu Ioane o le solofanua sina ia por solofanua pai pa al sina ngai a foina e titilo iai na lai fa matalaina ina o le solofanua le na fa mai o le tangata le na o lo titi e mai le tangata iai lo na lima le au fana o lo fa matalaina pe ina tatou te iloai o le taimi lea o le a taitai ai le tangata ia malo pe la a pu le ia por tangata le tau le masan tatou whalongo i o le manfe ai po le tangata lea la pu lea le lalolangi tu fatasi ia malo se fulu ai tau ma le lalolangi atoa fa mai le tala tuspaia ua tulai mai le tangata le na Mataio lufu fal foi palima a wai to tele la to mai lo ngoa u fa pe ane o au le nei o Keriso la to te fa se ina foi tangata to tele amene o le kangaka la le fai mai he's a false peace fa mai saunga ke mai al filemu ai se ele moni o le nganga tau fa se o le nganga e fa pena ele etete ia Keriso mo mo Ioane mtau pelu fai suvat tamaitie o na aso nei ngatai whaapea no tau whaalongo ai fo'i o lo o sau le antikeriso o lo o iai nei fo'i le antikeriso e to tele o le mea lea wa tātou loa ai o na aso nei e ngatai
Amene. Andi te keriso ole tangata te e ia Yesu. Le kat kong nganga tau whasenga e o ari kai miningei ua makua kelea. Amene. Luoko nitum tau mo e sutasi vai pesufa. Ole nei, ele se mea tele pe ali iwan au na pese i au na ale ami o tonu i latou, o latou i unga e tusa mā latou ngaluenga. Amene. Vai, tala tu spa ia mai e iei au ngā wali liu. Maliua e peia au ngā lea tua. Amene. A le latou i unga e follow i le mea latou te tala ina. Luoko nitum tau pesutasi, katia mumua, pai peono. Ua wofo ino wha peo ono waweliu e se ino i lātou. I leo wa wala wino o tau le alofa tū no ke riso. Ai wha sanga i tala lei ese. Amene. Markala, polu wofo ua, wawenga liu ese. Kai mile kura i merka kalenga ke pu lea le lalangi. Whamaia le tala tuspa ia. O le taitai o le malo e pu lea le lalangi. Tangata ne nati wa ai nati pu lea le lalangi taimi lea. Whamaia o le tangata ola. Ai also fear le nganga o le antichrist. Po le nganga te te ia Yesu Keriso. Ia o le whamau whailonga e lua. Po le poipatolu e o le wha. Ua tala ina fo e ia lona lua whamau whailonga. Ona o whaalongo ile lona lua mea ola. O lo whapea mai, sauia. O na watu aile o leisi sol whanua mū. Ua watu fo ile pule i le te e ai. O na ave se ina len file mū le laulangi. Ai la tau te whewhasi ai. Ua watu fo ia te la tau le pelu tele. Amene. O le whamau whailonga le po o lo whamtalaina the red horse. Whamai o le tangata o lo ti e mai i sol whanua mū. Tala whamai na te au maia ia le taua. Ma le pelu na te wha umatia. E ai e le teimi e o ai i a taua, pe angai whalongo le kaimi ngai. O le teimi lea, i pe ao i na uma i a le pokalame le tua. E makau kia kau e whai ai. Amene. O le winga na o le afoina, o le whamau whailonga na e lona lua, na e mwole whai petolu o le wha. O le teimi lea, e le ai seisi whamai si le taua le si malo, Fe taua i tangata. Amene. Whailonga lon tolu, Fai peono, lima e o leono. E vawe a tātou. A wai tō tele mai lo ingoa. Ua whapeane. O au nei o ke riso. Nā tō te whase ina fo i tangata e tō tele. E whaalongo o tō i taua matala o taua. Ia o tō. Nei o tō tō vale. A wai au na tau nu ole nei mea uma. Au le i o ole ngataanga. Amene. Pokalame le tua e te taua na whata nufa mai le tala tu spai e ao o na tau nuu ai le i o mai le iunga po le ngataanga. Lon tolu ia o le solfanua uliuli. The black horse. Nai le whaipa lima nai o leono. Sorry. O ta tala ina fo ia o lona tolu o wha mawhailonga. Na o whaalongo ai le lona tolu o mea ola. O lo whapea mai sauia. O na uwa ai lea whaauta foi. O le solo whanua uriuli. O ai le lima o le o titi ai. Le fua whaatautau. Na o whaalongo foi le leo mai le vao mea ola e wha. Ua whapea mai. O le tau o le kuata o le saito. O le tenari lea. O le tau o le kuata e tolu o le karite. O le tenari foi lea. Ai aua te whaaleanga le suau ma le waina. Mene. Ia o le teimila lea whai mai. O le teimila makua aonge ale le langi. E leo koe kaungo fie. Ai ngau kikira le wingal mena e whamatala mai o le tau o le. Te whitau mai wha ipuna le mawhamamona. Na o whaalonga fo le leo ma le vao mea ola e wha. Ua whapea mai. O le tau o le kuata o le saito. O le tenari lea. O le tau o le kuata e tolu o le karite. O le tenari fo lea. O le te leo le mea lea wha mai pe o le lita. O le tau o le lita e tasi. E whaatau le lo tongi le aso atoa. Longo winga makua kaumaka. E le koe kaungo fie. Kaimi leo le hongi. Whainkanga maua. Ngai tau nā karite. Whamai e tolu lita. O lesi o le tau o le mena. Ke whainga luenga le aso akoa. Whako a mausau kolu lika o karite. Karite kai pe a meo saiko. E le koe kaungo fie. Whamali tala tuspa ia. Ua ti e mai le tangata lea. I le solfanua. Whamai o lo iai. I lona lima. Le fua. The scale. Ameni. Longo winga o le one. O le afa umatia tangata ona wale koe kaungo fingi mea.
Longo inga fasolo ngau le se me ai. Amene. Mataio lutu fa fa po fitu fa mole. Awai si tau le tasi nu, ma le tasi malo, ona o mai leo leongi, ma mafui e lea mea ma lea mea. Amene ia oila koe alu koe fai inga luenga le kau. Le si mea ole unga nga ole onge fasolo akoa. Amene. Le si se koe fia nga lue e fa mai ona o mai e lea o leonge. Amene. Ya. Ngai ko inga nga mako ngunga ya fu nga o leva nga fioki ngai ko inga nga fa mai. Let's move to le fa mau fai longa lona fa. Foi pe fitu o le valu. Wa te talaina fo ia o lona fa mau fa ilonga. Na o fa longo ile le leo lona fa me ola o fa pe mai sawia ona over ailea fa auta o le solfanua sama ma le ti ai. O lona ingoa o le oti, wa mulmuli atu fo se oli ia te ia, wa matu fo ia te ila ua le pule fasioti lona whawa enga lalangi, i le pelu, ma le onge, ma le wha mai, a to ma manu fe ai o le vau. Mene, ia, o le wha mau whai longa long wha, wha mai o le so whanua sama, the pale horse. Ngai kalango mai le whai ue fitu na o le vadu, wha mai o lona ingoa o le oti, o le ingoa ngā. Ameli. Mai o lona ingoa o le oti. Kaimi ngā pe se i wotu i le andi ke viso por kangaka le ngā ke pulea malo. Ia ngā pulea leo ia kangaka fasioki. Ameli. Ameli, ai mai se ala i tangata o loo taritonu matapua i le atua. E le koe whaingo fia kaimi lea. Falinga ono nai mau le vanga la foi po fitu e o le valu ia le afona le winga ia mal fai longa lima Wa te talaina fo ia o lona lima fa mau fa ilonga na o ilo le i lalo ifo le fata fai taulanga o anganga o ena fasiotia ona o le afionga le atua ma le mauna lato taofi mawai wa lato alalanga fo i male le hotele ua fa pe atu le li ie le pa ia ma le fa maoni e te le fa masino ea matau ilo mātou toto i eno nofo le lalolangi se ia afea. Wa fo ina atu ia te ila tau te tasi ofisisina, wa fai atu fo ia te ila tau, ia lato fa atalitali le mu se ia toi titi, se ia ato atoa mai aio la tau uso au auna, atoa mo la tau uso o le afasiotia peio ila tau lava. mai vai atu Ioane ia nganga o ila tau fasiotia ono le tala le ke viso po tangata o lo ifo i le atua. Tangata lana lena fasiotia. Por kaimi lea e makaukia sa wanga mo le au keisiano. Mai titilati Ioane ia nganga o tangata i e lalo le fata faitaulanga. Ai e uia ina fasioti i latou. Alo o ala langa pea. Amen. Famai tauia i a latou ngā luenga. Te mala fo e tau ia te e ola o e tangata keisiano. E tauia o e le atua. There's a hope for us. Amene. Pe fasioki le kaimi lea. Pe fasioti ono le alofa i le atua. Ai e tauia e le atua i latu alofa i ate ia. Whamare kala ale angelu lea pe whamai ale tala ale tuspa ia. Ua whaatu la angelu ia Ioane vai. E se me kau ke pole. Se koe kiki se o mai manga isi vaenga la fo i la fasioki. Ia o ngā o lola i er kaimi. E wha umakia i la kong whai al mena. Amene. Ai o lo vivii ma ala langa tangata ia mai fo atu i le atua. Whamai wa avatu e o latou ofu. E ofu i latou. O isi kaimi foi lele pe o kako manga o fa uma lol po kala mele tua. No. Amene. E pule ale atua i le teime fa umai. Pule foi le atua i le umi ma le pupu. Le isi sina te loa. Amene. O isi kaimi wa ele la vai fa inkama mea i o mai. On sai. Mele atua. Losa on sai. Amene. Isi te mi fale wale mena len famaya el tala ale al tuspaia pena fam talaina. O faiatu ia nganga ia tangata o fasiotia. Ono el tala leia le tua. E de o ele kai me fa o famai na na o sainga. Ko kiki ase o mai nga isi vainga de la o mai ia o fai lo ka ko pokalami. Amene. Ia male vainga lo nono to e pau ale fai tangata net me mulmuli la usau.
Fai pasulua e sufitu. Na ulo atu foi, wa te talaina e ia lo na ono wha mau whailonga, whauta foi, o le mafu e tele, o le la foi wali iua wa uliuli e pei o le ie fulufulu talatala, o le masina foi wali iua e pei o le toto, o fetu foi le langi ua pau ula langi, e pei o le mati o na ta ulu o na fuamoto, pe aluluina le matang te tele, wa mawai atu foi le langi pei o se tusi ta ai, o maunga ma motu uma foi, wa mawai e se ina i mea sayai, o tupu foi le lalangi mali isili ma tai o au, ma e ua tamau ainga, ma e ua malolosi, ma polonga uma, a to matama ele uma, wa lato la lafi i ana ma papa o maunga, wa lato fai atu fo i maunga, ma papa, ma furi maia ia te i mātou, ma tanu ma iai i mātou ai le silafanga, a le o ti ele no foalii, ma le to asa le tama i mamoe, a wawa o maile aso tele o lo la to asa, o ai fo i se na te mawhai o na tuatu. Meni, e makau kia le aso lea. Whamai o pongsa, le ngata nā whamai o le masina ua mu e pei o le toto, ko uru mai whekua le langi le isi si meo koe. Wha o matia atoa i le lalolangi. A langa isi kanko whiwheu whamai le maunga, ma furi maia se kango mi hai mākou. Le isi mea o toe sao i le lalolangi i le teimi lea. Aisha, po kalame le tua, te stoi a koa le lalolangi kuai. Amele, leo ufa solo ina tawalunga i le pokalame le tua. Ta pena le tua lana whanau e o ile langi. Asi wha umatia. Amele. Ia, male wha mau wha ilonga e fitu. Whai tangata nai te loso. Le la sau. Ia leisi whai au. E whai. Amele. Ia ave se pati tu whataso ave se pati. Mo le sunga ia fiti.